Вокхо боху ма хьахтоцун ду. Дуге. Важин гӀат дай мажеш. Казбеку. Маша. Дела, вам дик сохранить. ЧӀагӀвелла иштта, 98 тӀера Тамадов, студентчи. Маршал довел, Али. Бутт мел бо. Шама. Шама. Эцо варла хилла, тӀамах лаьцна, дуьйцуш хаза сон хадас. Айвалла. Казбек, вистхила. Али, ассаламу алейкум. Варла кӀентий гӀо волуш тетта вай бен юьртахь. Цхьаберш чохь бу, цхьаберш арахь бу. Али, хьо, хьоьца цхьа долу вайн вежарий, йижарий, хьахло тхан вовшах мостагӀий. Так. ХӀинца Ахьмад. Кхин да дац? Ша волу кхайкхана. Хьо чохь юха вовшах кхеттера. Массаьрга а вайн йиш йолчуьнга маршалла а ло. Вистхуьлу шуна, вистхуьлу. Шуна а вуй? Шуна а. Дела саламат, дукха баьхна ма дац. Дала ту гой. Шамил, Леми, Йосип, шу гойту дукха. ХӀара лоьман вон меттахь вай кара, чохь вай юстхуш. Салам маршалла ду хьоьга, Ӏесандар. Ӏали. Дала аьтто бойла. Махкал арахь мел волчу нохчийчун. Амин. Дика ду, дика ду. Дела реза хуьлда шуна. Ахьмадина Дела реза хуьлда.